Hello everyone, welcome back to my channel. Aji toh moi ekta notun videos ani ase. Etu toh le, like, moikhan bishi ke ekta junction ase. Etu toh Chan aro Senga Mokok te ja rasta major te ase. Khuli, ki ki khan biscuit, ki khan beka, ena la ekta junction ase. Etu toh na sabole eman interest ase de, aro, like, views khan bi moikhan bishi la olop dekhai dibo, aro let's go. Etu toh GMS school ase. Parang. Bosti ke manu kun bi nathake. Oh. Chan chong ru, chan chong ru te. Ba, ba, kuyong ba. Ani hong to ko ene. Notun notun rest camp, rest place mato na, rest camp mato. Na bhal banai dina ase ba. Rasta major te. Bamboo manu kam kurina rasta ke he. Pongchole ase etiya aro. Pongchise etiya aro. Etu ase view toh. Moikhan la bosti laga junction ase. Etu Chan te ephale jai ase. Chan ja la rasta ase etu. Khuli dur te jai ase. To aha la rasta moikhan la. Ekdum phone churi na aha ba tahan. Tahan na phuthai di de koina. Green leaf khan. Green leaf. Pumpkin, gooseberry, chili. Lots of edible things, banana. Young, notun. Banana. Etu morning, morning phale ase, etu karne, like, manu khan customer khan eman aha nai. Churu Chan khan Mon te ja ena gari khan dikha ase. Weh, sabi toh. Eman sundor ase. Chan te ja manu khan rukhi na. Kekra hai. Sara saman sob pai. Gooseberry. Hotel, tai laga hotel tu he. Sabi toh customer pai na ena khushi he. Mal, puisa laga mal. Sabi toh bosti la VIP khan. Eku nokura ba khabole aha khan. Ngaiku, ngaiku. Eni dikha ase toh kha bishi pare de he, etu manu toh. Kundo moye. Moi na do. Everything de. Kiba de upor te uthi jan thakile bi. Ta muksu gole. Eh, another. Tai bi chokra chokri khan lo de he. Ekdam enjoy kuri ase. Family members koro tai thik ase. Hi. All this. Sun burn hoi ase. Sabji khan olop plain kuri ase. Oi, sun mara tan. Finally, pungjise. Ai, hoile bi sabi na. Tuition khan pura ahi jai na. Sabji khan olop loi loise. Okuni, cucumber, aru etu pata. Nai. Pungjise sabi toh face toh. Pura sun para burn hoise. Thik ase, yate moi videos end kuribo aru sai dia karne bishi thanks. Bhal para bi banabo para nai, phone para banai ase aru moi nijor moi loi ase toh hoile bhal para dekhabo. Friends khan bi nai, ekla ouch. Bhal para banabo try kuro. Ajikali toh moi videos khan edit kura bi napare, hoile bi eman moi la videos te eman khushi bhal bi thaka nai, hoile bi comments eman kurise aru likes khan subscribe kuri dia karne bishi thanks aru bishi more bhal bhal kuri thakibo, apni khan subscribe kuri dibi nokura khan aru etu eman bosti khan la ghor te enai thake. Ena misi ase moi la chokka toh sabi toh. Thik ase, thank you so much for watching. Do keep watching. Aru since eman experience pa nai, tahan expect kura nisna toh nai, bhal nai, obviously. Aru moi la videos toh ekdam rich girl aru town city laga girls khan logote compare nokuribi, like, bosti te ase, like, photo khan khichabole la etu bi eku nai. Bosti maiki ase, kala sundor bi nai hoile sa karne. Thank you so much. Asuma toh mon bosti khan adat nai nadiyo. Hoile khushi paise de. Thank you. Bye bye.